Hello students, in today's lecture we are starting with the new chapter, chapter number 7 of the unit number 4, moments. Moments is very commonly used in a physics, but in the statistics to find out the various elements just like central tendency, skewness and kurtosis, the moments are used. First we have to read what you mean by the moments. Moments is the average of the deviation observation from their mean. There are first central moment, third, second, third, fourth and respectively. So if the average of the deviation of the observation from its mean, we can find out that is first central moment. If the average of the square of the deviation of the observation from their mean, it is called second central moment, and if the cube will be there, then it will be a third central moment. If the power is a fourth, then it will be a fourth central moment. So respectively, as on the power will increase, we can find out the moments, that is denoted as mu1, mu2, mu3 and mu4. mu1 that means first central moment, mu2 that means second central moment, mu3 that means third central moment and mu4 known as a fourth central moments. So let's see the definition of the central moment. If we are observation of the random variable x, then the r central moments defined as mu r. आप r कोई भी ले सकते हो, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ कोई भी सेंट्रल मोमेंट फाइंड कर सकते हो विद दिस definition or with this formula. So e x minus x bar रेज टू आर. अगर म्यू 1 फाइंड करना है तो आर की जगह पे भी 1 आएगा. अगर आप म्यू 2 फाइंड कर रहे हो तो आर की जगह पे 2 आएगा. तो उसकी डेफिनेशन के हिसाब से उसका फॉर्मूला क्या होता है, म्यू 1 इज इक्वल्स टू सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार रेज टू 1 अपॉन एन. mu 2 is equals to x minus x bar raised to 2 upon n. mu 3 is equals to sigma x minus x bar raised to 3 minus n. Similarly, for mu 4, sigma x minus x bar 4 upon n. So this is how we can find out the central moments, that is first central moment, there is a second central moment, third central moment and fourth central moment. When if the frequency distribution is given, then we have to multiply with it as frequency, just like sigma fi into x minus x bar upon n, that is mu 1 raised to 1, that is mu 2 sigma fi in a bracket xi minus x bar raised to 2 upon n, then whole whatever we are find out in the moments, if the frequency will be there, frequency distribution will be there, we have to multiply the frequency of the each elements, right? So let's start with the illustration number 1. Find the first 4 central moments of the observation, that is 1, 2, 3, 4, 5. So observation are 1, 2, 3, 4. Their frequency is not given. So we have to find out the moments using this formula. If the frequency is given, then we will find the moments with this formula. So here the frequency is not given, so we are using the basic formula of the moments. Let's start the illustration number 1. xi is given 1, 2, 3, 4 and 5. Then first we have to find out the x bar. So total of the xi is equals to 15. Then x bar is equals to 15 by 5, that is 3. So what our requirements will be there? X minus x bar, then x minus x bar square, then x minus x bar cube, and then x minus x bar power 4. So x
minus x bar, that is 3. So 1 minus 3 minus 2, 2 minus 3 minus 1, 3 minus 3 0, 4 minus 3 1, 5 minus 3 2. It's square. So it will come 4 1 0 1 4. Then it is cube. So minus 2 into minus 2 into minus 2, that is minus 8. Then minus 1 0 minus 1 plus 8. Then cube of the minus 2, it will come 16 1 0 1 16. So let's take out the total of x minus x bar. Total is 0. Here total is 10. Again here total is 0. And here total is 34. On the basis of this, we have to find out the moments. So mu1 is equals to sigma x minus x bar upon n. That is 0 minus 5. N is 5 observation is there. So 0 minus 5, that is 0. Then mu2 is equals to sigma x minus x bar whole square upon n. Answer is 10. 10 by 5. Answer is 2. So mu2 is equals to 2. Then mu3 is equals to sigma x minus x bar cube upon n, that is 0 by 5, that is 0. And mu4 is equals to sigma x minus x bar cube upon 5, that is 34 by 5. 34 by 5. Answer will be 6.8. Easy enough. Now we are doing the illustration number 2 with the distribution which is frequency is given. Illustration number 2. From the following frequency distribution, find the first 4 central moments. So here the distribution is given, frequency distribution is given, that is frequency is given. So we are using the second formulas with the frequency formulas for finding out the 4 moments. So let's start the calculation. First xi will be there 0, 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Then frequency is given 2, 10, 10, 20, 5, 8, 5. So first of all, you have to find out the x bar. So you know that when the frequency distribution is given, what is the formula of the x bar? X bar is equals to sigma fi xi upon n. So for that we need fi xi or multiply with the xi into f. First 0 into 2, 0, 10 ones are 10, 10 twos are 20. Respectively we have to find out fi xi. Let's make it total 180. So x bar is equals to sigma fi xi upon n. And we need the total of the frequency also, that is 60. So 180 upon 60, 3. X bar is equals to 3. Then we have to find out x minus x bar. Zero minus 3, that is minus 3. 1 minus 3, minus 2. 2 minus 3, minus 1. 3 minus 3, 0. 4 minus 3, plus 1. Then plus 2, then plus 3. Now what for finding out the moments, we need fi into x minus x bar, then
fi into x minus x bar square, then fi x minus x bar cube and fi x minus x bar power of 4. So first we are finding out the fi x minus x bar, that is x minus x bar, and fi is given here. So minus 6, minus 20, minus 10, then 0, 5 ones are 5, 8 twos are 16, 5 threes are 15. Similarly fi into x minus x bar square, so हम इसका पहले स्क्वायर करेंगे, बाद में fi से मल्टीप्लाई करेंगे. minus 3 square 9, 9 multiply with the 2, it will come 18, then minus 2 multiply with minus 2, that is square 4, 4 into 10, that is 40, then again 10, 0, 5, 2 twos are 4, 8 fours are 32, 3 threes are 9, 9 fives are 45. Now x minus x bar cube, तो पहले इसका क्यूब करेंगे, फिर फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करेंगे, तो आंसर आएगा -54, -80, -10, 0, 5, 64, 135. देन अब x माइनस एक्स बार का पावर 4 करेंगे, उसके बाद मल्टीप्लाई विद द 2, दैट मीन्स -3 इंटू -3 इंटू -3 इंटू -3 मल्टीप्लाई विद 2. सो 81 मल्टीप्लाई विद 2, it will come 162. Then 2 into 2 into 2 into 2 multiply with 10. Similarly, हर एक फ्रीक्वेंसी के लिए करेंगे. अब इसका सभी का टोटल कर लेते हैं, तो टोटल आएगा 0, 18 plus 40 plus 10, 5 plus 32 plus 45, that is 150, -54, -18, -10, 0, 5, 64, 135, 162, 160, 10, 5, 128, 405, that is 870. Now we are finding out the moments. mu1 is equals to sigma fi xi upon x bar raised to 1 upon n. Sigma fi xi raised to 1, that is total is 0. So 0 by 60 is equals to 0. Then mu2 is equals to sigma fi xi x bar square upon n, that is total is 150. 150 divided by 60. 150 divided by 60, that is 2.5. Then mu3 is equals to sigma fi xi minus x bar cube upon n, total is 60 by 60, that is 1. And the last mu4 is equals to sigma fi xi minus x bar 4 upon n, that is 870 divided by 60. These are the 4 moments we have to find out for the frequency distribution. हमने कैलकुलेशन किया सेंट्रल मोमेंट्स का, चारों के चारों फर्स्ट सेंट्रल मोमेंट्स का. अब हमने देखा कि जब हमने दोनों सम किए हैं तो यहाँ पे x बार इज इक्वल्स टू 3 आया और यहाँ पे भी x बार इज इक्वल्स टू 3 आया. दैट मीन्स कि x बार है वो
इंटीजर में आया है, दैट मीन्स फुल वैल्यू में आया है, फ्रैक्शन में नहीं आया है। बट अगर कोई भी x बार फ्रैक्शन में आता है, जैसे कि 3.2 आया और 2.4 आया और 5.6 आया, जैसे कि x बार जब भी फ्रैक्शन में आएगा तो हमें फाइंड करना पड़ेगा रो मोमेंट्स। क्या फाइंड करना पड़ेगा? रो मोमेंट्स। व्हेन x बार कम इन द फ्रैक्शन देन वी हैव टू फाइंड आउट द रो मोमेंट्स एंड आउट ऑफ द रो मोमेंट्स वी कैन फाइंड आउट द सेंट्रल मोमेंट्स। अंडरस्टूड? जब भी x बार फुल डिजिट दैट इज इंटीजर में आता है, दैट इज 3, 4, 5, 6, 9, 10, राइट, सो उसमें हम डायरेक्ट सेंट्रल मोमेंट्स फाइंड कर सकते हैं। बट जब भी x बार फ्रैक्शन में आता है, जैसे कि 3.4, 2.6, यानी कि फ्रैक्शन में आएगा, तो हमें रो मोमेंट्स फाइंड करने होंगे और रो मोमेंट्स के पर से हमें सेंट्रल मोमेंट्स फाइंड करने हैं। तो पहले देख लेते हैं कि रो मोमेंट्स कैसे फाइंड करते हैं। रो मोमेंट्स, रो मोमेंट्स को डिनोट करते हैं μ1 डैश, देन μ2 डैश, देन μ3 डैश एंड μ4 डैश। सो ऐसे हम डिनोट करते हैं μ1, μ2, μ3 एंड μ4 रो मोमेंट्स को डैश के द्वारा। और μ1 डैश का फॉर्मूला क्या है? सिग्मा x माइनस a इन अ ब्रैकेट अपॉन n, यहाँ पे 1 आएगा। इंस्टेड ऑफ द माइनस x बार, हम सेंट्रल मोमेंट्स में डायरेक्ट x बार माइनस करते थे, बट जब भी x बार फ्रैक्शन में आता है तो हम कोई भी अमाउंट अज्यूम करेंगे, उसे हम a कहेंगे और वो माइनस करेंगे। जैसे μ2 डैश इज इक्वल्स टू सिग्मा x माइनस a होल स्क्वायर अपॉन n, then μ3 dash is equals to sigma x minus a raised to 3 upon n. Similarly, mu dash 3 is equals to sigma x minus a 4 upon n. So जब भी x बार फ्रैक्शन में आता है तो instead of minusing x bar we are assuming a one digit that is integer, and similarly just like a central moment we have to find out this. Out of the row moment we can find the central moment with the formula. So उसका formula देख लेते हैं। So central moments, μ1 is equals to 0 आएगा जब भी a sum of the deviation of the observation from mean is 0. So μ1 तो 0 आएगा। अब μ2 कैसे फाइंड करते हैं? μ2 डैश माइनस μ1 डैश होल स्क्वायर। μ1 डैश का स्क्वायर करेंगे और μ2 डैश से माइनस करेंगे तो हम क्या मिलेगा? μ2। then μ3 is equals to mu dash 3 minus 3 mu dash 2 into mu dash 1 then plus 2 mu1 dash raised to 3। तो ये सारे फॉर्मूला है जो आपको याद रखने होंगे। then μ4 is equals to mu dash 4 minus 4 mu dash 3 multiply with mu dash 1 plus 6 mu 2 dash raised to 2 minus 3 mu 1 dash raised to 4। सो इस तरह से रो मोमेंट्स में से हम सेंट्रल मोमेंट्स फाइंड कर सकते हैं जब भी x बार फ्रैक्शन में आता है तब। इसके रिगार्डिंग जो भी सम होंगे वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे और पार्ट 2 में होंगे। ओके, थैंक यू।